Hello guys, welcome back to my channel. Ami khan, ami dekha hoga to koi thaka to, sabi, enika jungle kati kene kheti kuri ase. Niche te, age first niche te sob sapha kuribo. Maiki khan pra sob sapha kuribo. Aro tinjon, charjon nishina pra piche piche kuri kena khuri khan girabo. Enka jungle thaka tu sob enka sabi sapha hoi ase. Enka sapha kuri dibo. Enka sapha kura piche te, sob sapha kura piche te jui julabo. Jui julai kena kunba kheti ghor banabo. Ki kunba maiki khan pra design lagabo makai khan. Aro etu piche te sob sapha kuri kena dhan bi lagabo. Hoile bi eman dukh, eman dukh pra sabi etu khan enka jungle tu kati kena enka banai dia ase. Group group kuri kena 10 jon, no jon group group kuri kena ekjon la kheti dikhi ase. To ekjon khan la, ekjon la kheti te ahi kena ase. Sob bi etia khana khabole ase. Etia bhat khabole ase etia to. Hoile bi hati pra kinga hobo najane, hati osor te ase, sob bi hati pura jaga jaga te ase hati. Hati pra kheti bi kuribo napara hoi jaise. Etu sal bi kinga hobo najane, hoile bi kheti kuri di ase. Etu aji karne tu etu eman tak he kuri dibo video tu. Aro next day ami bijon kinga lagabo kheti ghor bana aro dhan khan dala khan tu apni khan ke dikhai dibo. Notun manu khan sai thakile tu morom pra subscribe kuri diye, like kuri diye, share kuri diye. Bye bye.